Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи тӗп темӑсем. Чулхулара паян ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси пирки калаҫаҫҫӗ. Чӑваш Ен ку енпе наци проектне пурнӑҫлакан пилотлӑ регион пулчӗ. Паянтан Шупашкар сӑнӑллӗ 3 тенкӗлӗх укҫа ҫӳреме пуҫларӗ. Ӑна 3000 экземплярпа кӑларнӑ. Лакрей вӑрманӗ ҫӗнелет тата ӗлӗкхи сӑн-сӑпатне тавӑрать. Шупашкар юбилейӗ тӗлне кану вырӑнӗсене те хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтересси тата унӑн тухӑҫлӑхне ӳстересси. Ҫӗршыври наци проекчӗсенчен пӗри шӑпах ҫак тӗллевлӗ. Ӑна пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян Чулхулара сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи форума республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси паянхи экономикӑри чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ку енӗпе ҫӗршыври кашни тӑрӑхрах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. 30 ытла регионта наци проекчӗ хута кайма пуҫланӑ ӗнтӗ. Наци проектне пурнӑҫлама патшалӑх ҫӗршер миллион тенкӗ парать. Нухрата кирлӗ ҫӗре ямалла тата вӑхӑтлӑ усӑ курмалла. Унӑн пархатарне вара ҫынсен ҫулсем иртсен мар, ҫывӑх вӑхӑтрах туйма пуҫламалла. Чӑваш Ен ӗҫпе тивӗҫтересси тата унӑн тухӑҫлӑхне ӳстересси наци проектӗнче палӑртнӑ ӗҫсене иртнӗ ҫулах тума пуҫланӑ. Промышленноҫа илсен, паян кун республикӑри ҫичӗ предприятире федераци центрӗн эксперчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Тата 23 пӗрлешӳ наци проектне кӗме хатӗр. Ҫакӑ ӗҫ тухӑҫлӑхне 30 процента яхӑн ӳстерӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Раҫҫей Президенчӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Кириенко сывлӑх сыхлавӗнчи ҫӗнӗ проектсене пысӑка хурса хакларӗ. Калӑпӑр, перекетлӗ поликлиника тӗслӗхӗ нумай ҫӗрте сиплев тытӑмне ырӑ улшӑнусем кӗртнӗ. Сыватмӑшсене юсаса хальхи хатӗрсемпе тивӗҫтерни, тухтӑрсен пӗлӗвне ӳстерсех тӑни, электронлӑ регистратурӑсем вӑя кӗртни ҫак ҫӗнӗлӗхсем сиплев ӗҫне меллӗрех тума пулӑшаҫҫӗ, ҫынсен вӑхӑтне перекетлеме май параҫҫӗ. Чӑваш Республики те ку енӗпе ӗҫлет. Эпир тахҫанах ӗҫле пуҫланнӑ. Паянхи кун пӗлтӗр 18 поликлиника, кӑҫал тепӗр тӑваттӑ ачасен поликлиникисем хутшӑнчӗҫ. Эпир куратпӑр, пирӗн пациентсен настроенисем, работниксен настроенисем улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир малалла хамӑр Чӑваш Республикинче бережливый производствӑне аталанса пырӑпӑр. Палӑртса хуни тата та нумай, тет Чӑваш Ен сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов. Пирӗн республикӑри ытти тӑрӑхсенчи ырӑ улшӑнусене шута илсе регионсен аталану программисене хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем наци проектне пурнӑҫа кӗртмелли никӗс пулса тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Юханшыва тасатас тесен чи малтанах унта каяш шывсене тӑкма чарӑнмалла. Шыв тасатакан хатӗрсене улӑштарма БРИКС аталану банкӗнчен Шупашкар 3 миллиард тенкӗ илӗ. Кун пирки калакан килӗшӗве Раҫҫей строительство министерстви, Чӑваш Республики тата Шупашкар хули алӑ пуснӑ. Ҫӗршыври чи пысӑк юханшывсенчен пӗрне Атӑла сыватасси федераци органӗсен, ун таврашӗнче пурӑнакан регионсен пӗрлехи тивӗҫӗ. Ҫавна май Раҫҫей хулисенче шывпа тивӗҫтермелли тытӑма ҫӗнетме палӑртнӑ. Улшӑну Атӑл ҫинчи пилӗк хулана пырса тивет: Рыбинска, Ивановӑна, Волжские, Дзержинска, Шупашкара. Укҫа-тенке республикӑн ҫитес ултӑ ҫулта ӗҫе кӗртмелле. Унӑн пӗрлехи хакӗ 3 миллиард ҫурӑ тенкӗ. Вӑл укҫапа Шупашкарта тӑхӑр проект пурнӑҫлӗҫ. Калӑпӑр, уйрӑм ҫынсем ҫуртсем лартнӑ урамсене те шыв пӑрӑхӗсем илсе пырӗҫ. Шыв тасатакан тата каяшсене илсе тухакан тытӑмсене ҫӗнетӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗшӗн пенси ҫумне хушма укҫа илекенсен йышӗ ӳсет. Аса илтеретӗп, ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫултан ытла тӑрӑшнисене пенси ҫумне улшӑнми пайӑн 25 процентне пама йышӑннӑччӗ. Халӗ ҫак пулӑшӑва тивӗҫекен профессисен йышне ӳстернӗ. Уйрӑм предпринимательсем, техника тата ӗҫ хатӗрӗсене юсакансем, склад ертӳҫисем, хуралҫӑсем кӗнӗ. Паллах, ку улшӑну ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӗҫленисене ҫеҫ пырса тивӗ. Хушӑм 1300 тенкӗрен пуҫласа 1400 тенкӗ таран пулӗ. Пенси илекенсен ӗҫ стажӗ 30 ҫултан кая мар пулмалла. Вӗсен ӗҫлемелле мар тата ялта пурӑнмалла. Пенси фондне кайса заявлени ҫырмалла мар. Укҫана 2019 ҫулхи иртнӗ уйӑхсемшӗн те шутласа параҫҫӗ. Ялти стаж пирки пенси фондӗнче информаци ҫук пулсан документсем тӑратмалла. 2019 ҫул вӗҫӗччен ӗлкӗрсен пенсие иртнӗ уйӑхсемшӗн те хушса парӗҫ. Республикӑра хальлӗхе ҫак укҫана 26 пин ҫын илсе тӑрать. Ӗҫлекенсен прависене пӑсмаҫҫӗ-и-ха? Ӗҫ килӗшӗвӗ пур-и? Ҫакна палӑртас тӗллевпе хула администрацийӗ шалти ӗҫсен министерствипе тата прокуратурӑпа пӗрле рейдсем ирттерет. Ушкӑн ҫур ҫулта 7000 ытла вырӑна ҫитнӗ. Паян университет икӗ микрорайонта ача-пӑча садне тӗрӗслерӗҫ. Хальлӗхе ҫурта туса пӗтермен-ха. Строительсем вӑй хураҫҫӗ унта. Ҫуллахи тапхӑр строительсемшӗн хӗрӳ вӑхӑт. Анчах та ӗҫпе тивӗҫтерекен кашни организацинче ӗҫ килӗшӗвӗпе вӑй хураҫҫӗ-ши? Строительство объекчӗсем ҫинче хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ-ши? Тӗрӗслекенсем ҫак ыйту хуравӗсене шырарӗҫ. Раҫҫей ӗҫ кодексӗпе килӗшӳллӗн юсав ӗҫӗсем пынӑ май объектра вӑй хуракансен хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Сывлӑха сиен кӳресрен ятарлӑ тумтир, каска тӑхӑнмалла. Ҫак йӗркене чылайӑшӗ пӑхӑнман. Ӗҫе пуҫӑниччен кашни ӗҫлекенпе ятарлӑ инструктаж ирттермелле. Ҫак ӗҫе туни те иккӗлентерчӗ. Строительство ӗҫӗсем пынӑ вырӑна кӗме ирӗк паманни те ҫак объектра йӗркене пӑснине пӗлтерет ахӑр. Ҫынсем килӗшӳпе ӗҫлени иккӗленӳллӗ. Хула администраци ӗҫченӗсем ҫак ҫитменлӗхсене палӑртрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак объекта прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслеме килессине пӗлтерчӗҫ. Ӗҫ килӗшӗвӗсӗр вӑй хуракансем пулсан организацисене административлӑ явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Чӑваш халӑхне ҫӑлтӑрсем таран ҫӗкленӗ Андриян Николаев ятне республикӑра пурӑнакан кашни ҫын пӗлет. Паян Чӑваш Ен мухтавлӑ ывӑлӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 15 ҫул ҫитрӗ. Ентешӗмӗре асӑнма Шуршӑл салинче пухӑнчӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Асӑннӑ кунне халалласа тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Велоспорта кӑмӑллакансем велочупӑва хутшӑнса ятарлӑ дистанцие парӑнтарчӗҫ. Космонавтӑн пархатарлӑ ӗҫне, унӑн паттӑр утӑмӗсене аса илес текенсем вара митинга пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем хушшинче Андриян тусӗсем, поэт-ҫыравҫӑсем, вӗрентекенсем, шкул ачисем. Митинга пухӑннисем космонавтпа пулнӑ самантсене, ӑна тӗнче уҫлӑхне ӑсатнӑ вӑхӑта, вӑл еплерех тӑван ене юратнине, чӑваш юррисене кӑмӑлланине те аса илчӗҫ. Унӑн космосра кӑтартнӑ паттӑрлӑхӑн пӗлтерӗшӗ вара паян та иксӗлми. Харсӑр космонавт 1962 ҫулта ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче космоса «Восток» виҫҫӗ караппа хӑпарса чӑваш ятне пӗтӗм тӗнчипех ҫӗкленӗ. Унӑн ҫитӗнӗвӗ кунпа анчах вӗҫленмен. Андриян Григорьевич космосра чи нумай вӑхӑт пулассипе рекорд кӑтартма пултарнӑ. Вӑлах пӗрремӗш креслоран вӗҫерӗнсе карапра хӑй тӗллӗн вӗҫекенӗ. Леонид Белов Андриянпа мӗн пӗчӗкрен туслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та асра юлнӑ самантсем унӑн чылай. Вӗсенчен пӗри – юлашки тӗлпулу. Уйрӑлу самантне вӑл чунри тунсӑх туйӑмпе аса илчӗ. Эпир унпа пӗрмаях пулнӑ. 5 сентября 2004 году 75-летие мӗн школьниксене, первоклассниксене пӗрле почтӑра пӗтет. На Гагарина 27 Чебоксар квартира у него было. Там отметим, терӗ вӑл каларӗ ҫавӑн пек. Каждый день илчӗ-мӗн адреса, номеры телефонов, но 3 июля получил свете, его не стало. Космонавтӑн хастар ӗҫӗпе кашни чӑваш ҫынни мӑнаҫланать. Унӑн вилӗмсӗр ячӗ час-часах урок, асӑну каҫӗсен тӗп теми пулса тӑрать. Эпир чӑннипех те Андриян Николаевпа мухтанатпӑр. Шкулта ачасемпе тӗрлӗрен конкурссем ирттеретпӗр, ӳкерчӗксем ӳкеретпӗр, тӗрлӗрен вӑйӑсем ирттеретпӗр, ун ҫинчен презентацисем тӑватпӑр. Коллективри хӑш-пӗр ватӑ учительсем, пирӗн ветерансем пур, вӗсем чӑнахах та Андриян Николаева курнӑ. Шкул ачисене ҫак тӗлпулусене килсессӗн ун ҫинчен каласа параҫҫӗ, ҫакӑнта килни ҫинчен асӑнса хӑвараҫҫӗ, пӗрле ӳкнӗ сӑнӳкерчӗксене кӑтартаҫҫӗ. Чӑнахах та Андриян Николаев кашни ачашӑн кӑна мар, кашни пысӑк ҫыншӑн та тӗслӗх пулса тӑрать. Митинг вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пухӑннисем Андриян вилтӑпри ҫине хурлӑх туйӑмне палӑртакан хӗрлӗ гвоздика ҫыххисене хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Иритков. Лакрей вӑрманӗ ҫӗнелнӗ май ӗлӗкхи сӑн-сӑпатне тавӑрать. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле хулари парксемпе кану вырӑнӗсем те илемленеҫҫӗ. Лакрей вӑрманӗ Шупашкар хулинчи чи аслисенчен пӗри. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче йӗркелесе янӑ. Ун калӑпӑшӗ 41 гектарпа танлашать. Халӗ кунта нумай вӑхӑт юхӑнса ларнӑ вырӑнсене ҫӗнетеҫҫӗ. Калӑпӑр, парк хапхи ӑна уҫнӑ чухнехи пек пулӗ. Паллах, хальхи материалсенчен тӑвӗҫ ӑна. Ачасем валли ҫӗнӗ аттракционсем лартаҫҫӗ, ҫутҫанталӑкпа киленсе лармалли вырӑнсем тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене туса ирттермешкӗн 14 миллион укҫа палӑртнӑ. Ытларах пайне Шупашкар хула хыснинчен уйӑрнӑ. Парк ӗнтӗ ҫултан-ҫул илемленсе пырать, хитреленсе пырать. Ҫӗнӗ те ҫӗнӗ аттракционсем ҫак паркра хутшӑнса пыраҫҫӗ. 550 ҫул тултарнӑ тӗле ҫак парк татах та илемлӗрех пулать. Андриян Николаев ячӗллӗ паркра та улшӑнусем пулӗҫ. Кунта ҫӗнӗ саксемпе клумбӑсем вырнаҫтарнӑ, ҫывӑх вӑхӑтра ачасем валли вылямалли хатӗрсем илсе килмелле. Кӑҫалхи ҫул Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулнӑ май кунта парк-театр проект пуҫарнӑ. Паркра театр студийӗ ӗҫлет. Унта ҫӳрекенсем кӗске спектакльсем хатӗрлеҫҫӗ. Кунта питӗ килӗшет. Конечно, юлашки вӑхӑтра кунта ҫӳремен, халь пӗрремӗш хут килтӗмӗр. Малтанхи вӑхӑтра ун пекех хитре марччӗ кунта. Пек организованный марччӗ. Халь питӗ лайӑх. Лакрей тата Николаев паркӗсенчи ӗҫсене Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ тӗлне вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Георгий Смирнов, Валерий Резюков. Тӗп хуламӑрӑн ҫавра ҫулне халалласа Раҫҫей Тӗп банкӗ ятарлӑ кӗмӗл укҫа кӑларнӑ. 3 тенкӗлӗх укҫана 3 пине яхӑн хатӗрленӗ. Укҫан малти енче Раҫҫей гербне вырнаҫтарнӑ. Тепӗр енче Шупашкар хулин илемлӗ вырӑнӗсем. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, администраци ҫурчӗ, Успени храмӗ. Ҫавӑн пекех хула никӗсленнӗ ҫула та палӑртнӑ. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, ҫак кӗмӗл укҫа сувенир евӗр пулса хулари илемлӗ вырӑнсем пирки аса илтерсе тӑрӗ. Коллекционерсене те пахалӑхӗпе кӑсӑклантарӗ. Раҫҫей банкӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, тенкӗн йывӑрӑшӗ 31,1 грамм. 925-мӗш пробӑллӑ. Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ 6-мӗш ача-пӑча ӳнер шкулне ҫӳрекенсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне юсаса ҫӗнетнӗ ҫуртра кӗтсе илӗҫ. Унти ӗҫсем еплерех шайра пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ 6-мӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗ ача сачӗ пулнӑ ҫуртра вырнаҫнӑ. 15 ҫул каялла уҫнӑ ӑна. Ҫавӑнпа кунта калӑпӑшлӑ юсав ӗҫӗсем ирттермен. Кӑҫал республика шайӗнчен пире шкул юсама 3 миллион тенкӗ укҫа панӑ. Хула шайӗнчен 1 миллион ҫурӑ. А кунти зданинче йывӑҫ чӳречесенчен пластик чӳречисем лартатпӑр. Тӗп юсав вара Ленинла Комсомол урамӗнчи 68-мӗш ҫуртри 2-мӗш корпусра иртет. Журналистсем шала кӗрсе курас шутлӑ пулчӗҫ пулин те шкул ертӳҫисен шучӗпе унта цемент миххисемсӗр пуҫне нимӗн те ҫук. Ҫавӑнпа та мӗн юсанине тулаш енчен курса тата шкул ертӳҫин сӑмахӗсем тӑрӑх ҫеҫ хаклама пултаратпӑр. Крыша на ремонт тӑватпӑр, стенасене и пожарной сигнализации, и чӳречесене тоже алюминий чӳречесенчен пластик чӳрече лартатпӑр. Юсава ҫурла уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Андрей Шоклев. Республикӑра ялсенче культура ҫурчӗсене аталантарассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе пӗлтӗр 6 районта ҫӗнӗ клуб уҫӑлчӗ. Вӗсенче ҫын татӑлмасть, ҫӗнелнӗ клубсенче пултарулӑх ушкӑнӗсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫакна эпир Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗшре пулса ӗнентӗмӗр. Хӗрӳ ӗҫҫи пулсан та Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗшри клуб кӗрлесе тӑрать. Кунта концертӑн ҫӗнӗ программине хатӗрлеҫҫӗ. Репетицие арлӑ-арӑмлӑ ҫӳрекенсем пур. Пӗчӗкренех юрлакан ҫемьере ӳснӗ Антоновсем кашнинчех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа культура ҫурчӗ еннелле утнине калаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул валли парне пулчӗ Мӑн Шӗвӗш ял валли. И ҫак клуба эпир тӑрӑшса ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Хамӑр вӑхӑта усӑллӑ ирттерес тесе. Юрӑ пире мӗншӗн сывлӑх парать пире. Малалла пурӑнма ӑсталӑх пурӑнас килет, савӑнас килет. Халӗ пӗр пенсире пулсассӑн та ватӑлас килмест, ҫакӑнта ҫӳрес килет, юрлас килет, савӑнас килет, ташлас килет. Юрлама юратакансем эрнене 3 хутчен культура вучахӗ енне ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те ҫӳреҫҫӗ кунта. 1 январьтен ҫакӑнта эпир ушкӑн йӗркелерӗмӗр. Ватти те вӗтти те ҫӳреҫҫӗ, юрлама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак юрӑ-ташӑ ушкӑнӗпе юнашар ялсене кайса килтӗмӗр. Район конкурс шайӗсене ҫиткелерӗмӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллевӗн те район шайӗ кӑна мар, республика шайне те ҫитесчӗ. Мӑн Шӗвӗш ялӗ юрлакансемпе ҫеҫ мар, алӑстисемпе те мухтанма пултарать. Вӗсем валли ятарлӑ кружок ӗҫлет. Клубпа пӗрлех кунта вулавӑш пункчӗ уҫӑлнӑ. Эрнере пӗр хутчен Чӑваш Сурӑмӗнчи вулавӑш ӗҫченӗсем ялти вулакансемпе тӗл пулаҫҫӗ. 82 ҫулти Валентина Семенова вӗсен кӗтнӗ хӑни. Эп кӗнекене мӗн ҫамрӑкранпах вуланӑ, мӗн ачаранпах тенӗ пекех вуланӑ. Ҫак икӗ клубра чухне кӗнекесен конференцисем пулатчӗҫ. Ҫак конференцисене те ҫӳресе пӗр. Ҫакӑнта пин библиотека уҫӑлни ҫав тери хавас эпир, ҫав тери телейлӗ эпир, юрататпӑр ҫакна. Эпир ҫакна мӗнле кӗтнӗ пӗр. Пӗчӗккисен ыйтӑвне те мала кӑлараҫҫӗ вулавӑшра. Ҫулла мӑнукӗсем аслашшӗ-асламӑшӗ патӗнче каннине шута илсе вырӑсла-чӑвашла хаҫат-журнал, кӗнеке кӳрсе килеҫҫӗ. Пирӗн ҫуллахи вулав программипе ӗнтӗ ҫулла кӗнекепе эпӗ туслӑ ачасем валли программа ӗҫлет. Унта эпир тӗрлӗрен мастер-классем, ачасем валли конкурссем, вӑйӑсем. Ачасем кӗнеке вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн ӳкерме юратаҫҫӗ. Ҫав кӗнекери тӗп сӑнарсене вӗсем ӳкерсе хӑйсем мӗнле курса юлнӑ, аса илсе юлнӑ ҫавна кӑтартса параҫҫӗ. Ҫур ҫулта ҫеҫ куҫса ҫӳрекен вулавӑшра 40 ытла ҫӗнӗ вулакана шута илнӗ. Ку ҫул вӗҫӗнче вӗсен йышӗ тата та пысӑкланмалла. Ҫак пуян ҫурта ҫӗклесе лартма республика хыснинчен 13 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Элӗксем хӑйсем тата 700 пин тенкӗ хывнӑ. Ертӳҫӗсем тӑрӑшни ял халӑхне пӗр тӗвве пухма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Паян Шупашкарти маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче Сергей Шелтукова асӑнса йывӑр атлетикӑпа пӗрремӗш хут турнир иртрӗ. Спортсменсем икӗ ҫул каялла штанга йӑтассипе Раҫҫей чемпионачӗ иртнӗ залра тупӑшрӗҫ. Сӑмах май, ун чухне йӗркелӳ комитетне шӑпах Сергей Сильвестрович ертсе пынӑччӗ. Сергей Шелтуков пурӑннӑ пулсан паян 48 тултармаллаччӗ. Ун ячӗпе йывӑр атлетика енӗпе ӑмӑрту ирттерни ахальтен мар. Ҫамрӑк чухне спортӑн ҫак енӗпе кӑсӑкланнӑ вӑл. Йывӑр атлетика тата пауэрлифтинг енӗпе спорт мастерӗ пулнӑ. Министр должноҫне йышӑниччен вара чылай ҫул спортсменсене хатӗрлес енӗпе тӑрӑшнӑ. Ун ячӗпе ӑмӑрту пӗрремӗш хут иртрӗ. Апла пулин те республикӑри чи вӑйлӑ спортсменсене пуҫтарчӗ вӑл. Пирӗн вара ку енӗпе мухтанмалӑх пур. Юлашки Европа первенствине 4 чӑваш спортсменӗ хутшӑннӑ. Вӗсем 9 медаль ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче паян 11 чӑваш. Ҫак ӑмӑртӑва республикӑри пӗтӗм вӑйлӑ командӑсем пуҫтарӑннӑ. Пурӗ 8 команда, хуласем, хуласенчен, районсенчен вӑйлӑ командӑсем пуҫтарӑннӑ. Пурӗ 100-е яхӑн атлет хутшӑнать. Ӑмӑрту пуҫланчӗ кӑна, пӗрремӗш ӑмӑртӑвӑн потокӗнче уже рекордный виҫесем йӑтма пултарӗҫ ачасем. Елчӗк районӗнчен килнӗ Юлия Осипова йывӑр атлетикӑпа ҫур ҫул каялла ҫеҫ туслашнӑ. Ку ӑмӑртӑва хутшӑнма, паллӑ спортсменсен ӑсталӑхӗпе паллашма май килнӗшӗн хӗпӗртет вӑл. Эп хам ҫак спортпа туслашнӑ чухне хам юлташ хыҫҫӑн кайнӑ. Ман тренер Александр Павлович ятлӑ Портнов. Вӑл питӗ пире пулӑшакан, пире пулӑшать вӑл и моральный та поддержка парать. Пурӗ ӑмӑртура 10 виҫере медальсен 20 комплектне выляттарчӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.